الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء، ثم الصالحون، ثم الأمثل فالأمثل. Aijja 20 tarík, 3 mac, 2025. Añí onorár bái Cék Burhán, tamam Rohingya koumor muúntu házir óiyi diyan ekkán hotá loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar jomator fura Rohingya koumor uore ze ekkán hádesa aiccé, yíanor zoriya fura Rohingya koum zaga zaga porecán. Onorá bilkúl porecán no óiba, ar mayus no óiba. Kiyólla buli hoilé, Allah subhanahu wa taalar ekkán nezam asé. Allah taala hók jomatoré dhoilla bodhoilla torika loiyóre emtehán ebtela ókkol goré. Emtehán ebtela kiyólla goré de buli hoilé, Allah taala hók jomatoré kamiyabir rasta dehá dibálla, kamiyabir rasta kúli dibálla buliyóre. Etolla mor Rohingya báiyain ókkol, onorá honó hálotor mazé porecán no óiba, bolke onorá Allah taalar beca beci cúkuriya goríba ar dua goríba. Onorá só, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam duniyattú entekal ónor fore sahabaye keram ókkol bilkúl mayus no. Ítara sobor ektiyar goijjé, himmotoré no hára, sobor edde estekamot ar himmotor sáte hókkor uore sabit kodom tákiyóre, hókkor hók, dinor hók ar dinor rucni añára foijjonto foóñsaiye sahabaye keram ókkole. Yar baade endilla onorá duniyar mazé mesal só, hókkor jomator boro boro amir ókkol cóhid ónor bawujud yó hókkor jomat komzur no, bolke agottún aró mozbut óiyore beca beci kamiyabi hásil goijjé de asé, yián onorá zano. Yá yó Arkanor zominor mazé Rohingya koumor azadilla buliyóre añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye yar 2-3 bosór age hár sáitolla buliyóre hár ekkán usul, hár ekkán nezam, hár ekkán kanun añáralla buliyóre banaiyóre diyé. Etolla buli añára hár ekkán sáitor nezamor mazé agottún aró mozbut óiyi, alhamdulillah. Ar añára muúmikká aró yattún aró mozbutir sáte hamoré baráiyore loi zaiyum, incáallah, bitaufikillah. Yar baade añí 2 lombóror mazé Bangladecór sórkar loiyóre muháteb. Bangladecór zedún dipárt ókkol asé, ar hás goríyore doktor janab muhtaram mastor Yunus sáb, añára onorár beca beci tehedilor sáte cúkuriya ada gorí. Kiyólla buli hoilé, onorá añárar besára ar mozlum Rohingya koumor mustakbalolla buliyóre fikir goríyore ham goródde tolla. Ar onorá añárar Rohingya koumor mosáladde mustakbaloré joldittú joldi tahakik goríyore mosálaré asanir sáte hól gorí diba buli acá gorír. Allah taala onoráre toufik douk. Añí eddúre nizor hotáre céc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.